Bantu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit di sosiedat Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvaria di garganto di nanishi na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mi mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Luis Dan, Pierno Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi ban o divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Ma nase ku mi lenga na boka. Para na tranke, grita kola. Ma nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Ma nase ku mi lenga na boka. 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 Mi lenga original den santuario di Afrika ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di kurason, e sagrado religion di bentú. Ai ai, ai ai, Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra di mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Na Luis Dan, Pierno for Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora e pidi ban o divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke, grita kola. Ai ta yu ochi di mi mameta. Allá mi guaracha. Sí, nos tur a lanse ku nos lenga na boka, solamente hopi bia Sí, solamente hopi bia nos no ta us'é. Anto nos tin miedu ta us'é. Anto awe ma nos tin Rudolf de Wit. Bo ta un spesialista natural, nos ta por kombersá riba un par di kos ku mester ta di intenshon, di interes pa bo, pasobra no sabi. Awor di repente, manera e potret ku mi a pone aki, ora ora nan a disidí ku tin otro forma ku hende tin di muri, tin otro forma ku por hasi un kantidat di kos, nos a mira kon dje porta aya nan a saka koho, por hende ta stil. Na Kòrsou so tin un par di regla ku bo ta puntra de donde viene, anto a drenta guera. Pero mi ta buskando un un dokumento òf un graphic, nan mi pone graphic aki pa bo sa wak. So basikamente e programa ta ta siña nos pa nos por hasi e preguntanan korekto. Esi tin hopi programa, tin hopi papiamentu, tin hopi hende ku diferente opinion, pero e pregunta klave ta, nan ta lider di bèrdat pasobra un bon lider ta hasi e preguntanan ku ta permití nos haña un kontesta pa iluminá nos mente pa nos sabi unda nos ta pará òf kiko ta e alternativanan ku nos por hasi. Enton awe un di e preguntanan ku nos ta bai hasi ta, i ku te ainda ningun programa no a trata di dil kuné, ta e echo ku esnan ku no a bakuná sa kiko nan tin di hasi. Or esnan ku no esnan ku no a bakuná sa ki nan ta hasi. Esnan ku a bakuná awor nan sa ki nan ta hasi. Pasobra hopi ta bisa bo ku mi no ta e tuma e booster, pero bo sabi kiko bo tin di hasi. Anto abi nos a kombersá esei ku Rudolf pa nos haña un bon bista di e situashon. Pasobra na Hulanda nos a mira ku nan lo bay sigui trata koho manera kualker grip, kualker kos ku ta aparesé, e por subi kabes, baha kabes, bo di lo mester bin medida, no tin di bin medida. Esun di bin medida nan ta bisa masha kouteloso mes, pasobra ta den tempu di elekshon, anto nos sabi ku e pueblo ta sumamente kansá. Aki tin biaha nan ta pone mori spanta nos bisa nos ku tin subida grandi shonal. E punto klave ta kiko abo tin di hasi pa bo por kuida. Waki, si abo sali bai kaminda hende ta verkoud, bo ta bira verkoud. Si abo sali bai landa bo no tene bo pecho kayente, bo ta bai haña resfriado. Si abo haña grandi nan ta bisa laba bo kabei anochi anto laga bientu òf airco supa den dje, bo por haña resfriado. Pero ta pasobra ku tur malesa ku tur hende mester pasa angua. Pasobra no ta kuida. E punto ta kiko si nos por hasi, kiko no nos por hasi. Ridal, bon dia. Bon dia Tico, hopi great pa mi ta bek den programa, danki. Si, anto nos otro amigo enanan, Henk Pandey, e ta na Europa wak e dia asina e bin bek, e ta bin ku kosnan nobo, e ta analisa kosnan nobo. E promé siman di april riba djarason i ora nos tres lo ta ei di nobo, ok? Ridolf, e pregunta ku niun hende no ke hasi ta, pasobra akinan no ta tin un lugá kaminda nos por a registrá tur e malesanan. E malesa ta e dòkter registr'é den hospital e pashènt sa. Por di señor e ta bisa su dòkter, ta te einan nos yega. Saludos pa mi amigu Laio Capriles. Ay, awe nos mester un par di pregunta. Si bo a tuma e bakuna ku ta bo derecho pa tuma e bakuna, anto awor aki nan ta duel bo pasobra bo ta sinti ku nan a gaña bo un kantidat di kos tokante bakuna. Anto di kuater preguntanan ku si bo tin di hasi bo mes, pasobra bo a tuma dos inyekshon eksperimental mRNA, anto E tin su risikonan dje pa tapa ku nan ke tapa. E lista di risikonan di hende ku ta sufri difikultat ta birando solamente mas grandi i mi ta duda ku pa 2023 lo nan haña outorisashon ofishal pa yam'é un bakuna ofishal di tratamentu. Mas ainda ora ivermectin ku otro tratamentunan ta dunando resultado. A mi hasi Rudolf e pregunta. Rudolf, Kua ta e pregunta ku nos tin di hasi awe pa nos ban kontestá? E pregunta ku nos mester hasi ta, pasobra tur hende ta puntra mi kiko por hasi pa bringa tal i tal problema, kiko mi por tuma pa mi por logra di subi mi resistencia. Anto yori mi contesta ta, no tin nada, bo no por haci nada, bo no bo no por haci nada, bo mester sinta gewoon. anto sinta warda. Pakiko mi ta bisa esei? Pasobra e pregunta mas klave, mas mas importante ku mester hasi ta, Kiko mi ta hasiendo ku mi kurpa, ku mi resistensia natural, mi sistema inmunológiko ku mi tin den mi kurpa, kiko mi ta hasiendo ku ta kabando, destruyendo òf swake, ta kiko ta e kosnan ku mi ta hasi fout? Anto ora bo hasi mi e pregunta ei mi ta bisa bo, sinta, anto awor nos ta bai kombersá. Ke bene e pregunta ku nos mester start kuné ta, Kiko nos ta hasiendo fout ku nos kurpa? Mi ta kontento ku bo ta pone e pregunta riba mesa, pasobra orinanan nos ta asumí responsabilidat pa nos pa nos bida. Pa nos bida, pa nos salú, nos ta asumí e responsabilidat ei i si bo biba bon, Mi wela ta bisa, Mihó abo kome ku dòkter kome. Su tempu ta paga ta paga dòkter. Awor aki ta SVB ta paga e kos. Lo yega un momento ku e gastunan ta asina grandi tambe ku nos no tende otro dolé kabes ku tin problema ku no tin sèn pa esaki atrobe ni pa SVB. Sin papia mes ku den e maniobranan aki di lockdown ku penshunnan tambe por bai bankrut. Anto esnan ku ta kobra penshun manera ami asina ki nan abo yega ainda ta no tin sèn pero nos ta wak kon nos ta sobrevivi. Tur esakinan ta kosnan ku por bai pasa ariba kara di tera kinan pasobra hende hende den posishon anto ta no hende bashí hende ku plaka ta golos nan ke mas plaka si nan tin dies plaka nan ke un florin. Si nan tin un florin, nan ke shen florin. Si nan tin shen florin, nan ke miles di florin na banko. Nan ke un miyon, nan ke dos miyon, nan ke un biyon. Anto ora nan tin e plaka, e maldat ta bin. Kiko mi por hasi pa mi korumpí mas hende? Pasobra ayora nan ta kuminsá pensa den sèks, den maltrato di hende, den kita nan pasport, abusá di mucha, hòmber ku muhé. Anto despues nan bisa, no, pero kon mi ta hasi kontrolá mundu? Sí, tambe tin. Anto nan bisa nan ke kontrolá mundu, nan ta bisa bon kon ku plaka, pasobra no lubida Liga di Nashon a bira Nashonnan Uní, Nashon Uní ta dependé di kuater pais ku tin veto rèk. Nan ta hinka sierto sèn bastante grandi, Hulanda mes ta hinka tende 250 miyon den World Health Organization, pero ora bo hinka hopi sèn, nan ta bisa por el dinero baila el mono. Anto tin mas kos ku nan ta hasi. E universidatnan ku ta prestigioso nan ta supsidiá e universidat, anto e talentonan mas mihó nan ta kue nan bai gobi, paga nan miónes pa nan bai hasi i ehekutá nan plan. Nan plan ta ya komo hende a ninga su Kreador pasobra el a muri den su parti spiritual i ta de bes en kuando e ta bai misa. Anto e no ta kere ful den e poder spiritual ei. Anto nos nos ta kambia enton. Nos ta, bo no ta kere den gobièrnu tambe ku ta laga bo na kaya. Awor kio bo bo kere den nos ku ta esnan ku tin konosementu ku mi por kambia asta e buki di informashon ku hende tin di su kreador, mi ta bai kambi'é pa mi hasi abo un robòt ku mi por manipulá via di internet, via di un kantidat di kos ku bo ta haña deseonan ku bo no ku no tiba bo na nada, pero ku bo ta afektá bo sistema inmun. Anto e ora nos tin di ban hasi nos mes e pregunta, kon ta pará? Kiko kiko ami ta hasiendo ora mi yama Dios danki, mi a lanta riba un dia nobo? Ki mi rutina di kome ta? Ki mi rutina di suplemento ta? E den nos tin di bai, Ridolf? Sigur, i tambe ki mi rutina ta den moveshon, ki mi rutina ta den mi pensamentu i ki mi rutina ta nunde mi ta pará den mundu entero, ki mi mi lifestyle. Tur eseinan ta hopi importante pa bo sistema di resistencia, pa bo subi esei of bo ta bahando esei tur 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 dia. Anto ora un kos pasa manera un un grip, un verkoud, tabata pega kuné. Pasobra puntra bo mes, dikon sintá den un grupo di, por ehemplo, 20 hende, di e 20 hende un ta malu, den sentido e tin grip, e ta sinta tosa nister, anto ora bo bai bo kas, Siguiente dia, despues di dos dia, bo ta ripará di e 20 hendenan ei, sinku a bira malu, 15 a keda bon bon. Kiko e diferensia ta? E vírus, e griepvirus ei, òf e kurpa humano? Si e griepvirus ei ta mesun kos, bo no por verwacht ku 15 hende ta keda salú, anto sinku so ta bira malu. Ta e sinku hendenan ei ku tin un resistensia hopi abou, ku ta swak, einan bo ta bai mira ku nan ta bira malu, nan ta haña griep, verkoud, nan ta kuminsá, nan nish ta kuminsá kore, doló di kabes, etsetera. Ke men, e 15 hendenan ei tin un bon resistensia. Anto nos mester bai traha riba e resistensia di e sinku hendenan ei. Sí, loke bo ta bisando eigenlijk ta ku tin kos ku nos kurpa ta hasi pa nos sin ku nos sa mes. Ke desir di, segun ku nos ta hala rosea, nos ta move, nos bai den stof, e kurpa ta kuminsá hasi un kantidat di kos pa bisa bo, bo tin di sali for di se, bo ta nister, bo ta kontakta bo kurpa tin un sistema di protekshon. Pero abo ta esun ku ta maneha e kurpa ei pa e sistema di di protekshon akinan ta mas mihó ku ta posibel. Por ehèmpel, ora dòkter bisa bo bo tin HIV, ta sumar bo tin HIV, bo mester a praktiká seks unsafe di dilanti òf di patras ku hende ku ta unsafe di dilanti òf patras. Ke ta si si bo no bai kaminda nan ta i bo ta tin kòntròl riba bo deseo i pasionnan seksual, anto kanalis'é den bon forma lo bo no haña HIV. I asina ta hopi hopi malesa. Por ehèmpel, hopi hende tin problema nashonal, anto esei ta e pregunta ku mi ta bai hasi bo siguiente. Un ta kuestion ku nos no sa, no di covid, ku tin asina tantu hende sobrepeso na Kòrsou ku diabetes pasó a traha e sentro na Kurá Hulanda pa trese turista bin pasa vakansi di i hasi nan diálisis akinan. Nos ta ful ful. Un tin un maneho ku ta tackle e problema einan. A teoria, bo tin e protekshon djafó di gobièrnu di salubridat, si bo mes no ta kuid'é, pero e promé responsabilidat ta bo mes. Manera bo di, bo a kana ayera, kiko ta e smusha ku bo a bisa ku bo no a kana? Bisa bo no ke kana un ora, bo a kana un ròndu di un kilometer, e ta nèt 12 minüt. Anto una bes mas smak por bo ta bai dos òf bo ta bai tres òf bo tin un smusha pakiko bo no hasi pasobra ta duna e kurpa i e pulmon e chèns pa e haña forsa. Awor ban kuminsá riba e parti di imun ku nos tin di traha riba dje imuno pa nos por sabi ku si nos no tene di nos kuminda natural kon ku suplemento nos por hasié anto kon nos por vigilá ku si nos tin mester di asistensia pa yuda e sistema inmuno. Hecho ta ku nos selulanan ta renová tur dia. Ta nos tin hasi bon uso dje. Konta mi, Hilda. Ya, en bèrdat nos selulan ta renová tur dia, pero no pensa manera mi ta bai drumi anto nan ta renová nan tur. No, den 120 dia nos por verwagt ku tur e sèlnan a kambia. Ke men awe tantu ta kambia, mañan otro mañan i den 120 dia, ke men 4 luna, nos por verwagt ku e sèlnan di 4 luna pasá a muri, a wòrdu destruí i nan a wòrdu remplasá dor di sèlnan salú, nobo, fuerte. Esta, si bo sòru pa e sèlnan ei ta fuerte, salú i bon pa protehá bo. Si bo no hasi esei, bo tin un problema, anto problema serio. Pasobra na momento, por ehèmpel, bo a menshoná diabetes, bo a menshoná sobrepeso. Na momento ku bo sigui faya ku e kurpa, por ehèmpel, ku e nirnan òf ku bo pánkreas, si bo sigui faya ku e kurpa, bo kurpa no por resistí mas i e ta bira malu. E ta haña un problema ku nan ta yama malesa. Anto e ora ei ta papia di e malesa so. Anto akinan bo ta bai mira e fout. Na momento ku bai papia tokante e malesa, bo ta ferwagt tambe ku dòkter, paramedikonan, dietista, nan tur ta bai focus riba e malesa. Anto nan ta bai hasi tur kos pa trata e malesa. Anto einan nos ta bai fout. Pasobra nos no mester focus riba e malesa, pasobra tin un reakshon di e kurpa esei e ta, nos mester bai focus riba e kousa di e malesa. Kiko a kousa ku nos a yega asina leu ku por ehemplo e peso a subi asina tantu, asina haltu? Anto e peso no a subi pasobra bo pankreas no ta traha bon, pasobra bo stoma no ta traha bon. No, ta abo a afektá e kurpa, anto e kurpa no por hasi nada otro di stòp di produsí òf bai produsí juist mas tantu sierto hormonanan, bai produsí sèlnan di fèt depositá nan, por ehemplo, den e riba e barika òf tambe den e sèlnan, den e higra. Ke men, ke men nos mester realisá ku lokual nos a wòrdu a wòrdu pone den e kabes ei, a wòrdu indoktriná, nos mester kuminsá realisá, hepa, ora mi arogá, Kiko esei ke men? Esei no ke men ku mi stoma ta malu. Mi mester ta hopi kontentu pasobra mi mester bisa hopi bon, mi kurpa ta funshoná bon. Algu a drenta den mi kurpa, den mi stoma, anto mi sistema natural ta pone mi sak'é trobe, arogá. Natural, si bo arogá asina tantu, Bo mester sòru pa bo sigui haña sierto salunan den e kurpa, anto p'esei nan ta bisa bebe un sòpi di buyon òf bebe un sòpi di bèrdura sin e bèrduranan aden, bo ta saka e bèrdura bo ta bebe e awa ei, pasobra den e awa ei tin sierto mineralnan, tin sierto vitaminanan ku bo kurpa mester i dje dor ku bo ta arogá asina tantu bo ta pèrdiendo. Dus, nos mester bai skucha nos kurpa hopi mas mihó. Ora bo tin diarea, no ta un kuenta di hopi hende ta puntra mi, ki mi por usa pa pa mi stòp e diarea? Anto ora mi ta bisa nan, nada. Bai buska ki bo a usa ku bo kurpa ta bringando awor aki pa sak'é pa libra su mes di dje. Kentura ta un di e sistemanan ku nos mester ta juist mas kontentu kuné pasobra esei ke men ku mi sistema inmunológiko ta bringando. Awor tur e tres ehemplonan ku bo a menshoná awor ei, ora bo haña sakamentu, bo ta haña un remedi pa stòp e sakamentu. Ora bo tin diarea, bo ta haña un remedi pa stòp e diarea. Ora bo tin kentura, bo ta haña un remedi pa baha e kentura. Bo ta komprendé awor? Ta sali for di e punto di bista e malesa. Anto e malesa pa medisina natural no ta eksistí. Un bia mas, e no ta eksistí. Ta e kos ku bo ta kome, bebe, e mal funshonamentu di bo sistema di di moveshon, anto esei mi no ke men solamente moveshon den kanamentu, den gimnastik, den den bai gym, no, e sistema ku ami ke men ta enserá tambe henter e energia den e kurpa, kon e sirkulashon ei ta, kon e sirkulashon di energia ta, tambe bo tin mag di bisa di bo sanger, ke men kon e sirkulashon ta, esei tambe ta moveshon. Tambe kiko bo a hasi, ki preokupashon bo tin, ki rabia bo tin den bo kurpa ku ta afektando bo higra, Ke men un hende ku bin serka mi ku un problema di higra, ki problema ku ta? E úniko kosnan ku mi ta hasi mi ta puntr'é, bo no tin mester di bisa mi, pero bo tin un rabia, un stress, un un kos ku a hasi bo doló ku bo a ward'é den bo kurpa sin hasi algu kuné, pa skond'é, anto e persona semper ta bisa mi ku en bèrdat tin algu den pasado ku kada be e ta wòrdu konfrontá kuné òf ku e tin un pleitu òf bo sa e strès ei ta sali e ora ei. Anto e ora ei tin diferente manera pa solushoná esei. Por ehemplo, otro ehemplo ta si un hende tin problema di pulmon, segun sistema chines ku ami ta kere den, Si ta personanan sabí ku ta bin bisa ku no ta eksistí pasobra nan a kòrta e kurpa, nan a bai wak, nan no a mira esei, pero ami ta kere den sistema di 3000 aña, mas ku 3000 aña bieu di chinesnan i tambe di India. Dus, ora un hende ku tin problema ku pulmon, no solamente mi ta bai wak kiko ta pasando ku e pulmon, pero mi ta bai wak tambe kiko e ta usando ku ta afektando e pulmon. Esei por ta sigaria, e por ta droga, e por ta mas otro kos, ke men por ehemplo e ta spuit den kas kada bes ku un kímiko òf e tin den su outo e ridicules di kerstboom cologa na e spiel of yen boter boistoel pa e e auto hole dushi. Tur eseinan ta afectando e persona ei entre otro riba su pulmon y tambe riba su higra. Ke men si nos no soluciona e cosnan ei e ta keda cu e problema di pulmon. Pero awor ta bina ta bini. Na momento ku e persona aki haña un fedrit, por ehemplo un hende den famia fayesé, e ta bai haña un fedrit, anto e pulmonnan no por kibra òf trata esei. Anto e ora ei bo ta bai mira ku e fedrit a afektá e pulmon. Dus e ora ei bo ta ña bo ta bai mas profundo meskos ku bo programa, bai mas profundo pa bo haña sa kiko ta pasando en realidat den e kurpa. Anto nos no ta pa falta riba e pulmon, riba e higra, riba e nir. Ora, ora na mo, Ora ya. tin un hende ta bisa ku nan ya, esei ta nifiká ku tur e dòkternan ku tambe tin sabiduria no sa kiko nan tin di hasi. Pero bo a splika ku e programa aki ta laga na kada ken disidí pa nan mes ki tratamentu nan ta sigui, si òf nò. Sea ta paso nan a skohé, sea ta paso nan a fòrs'é, sea ta paso nan a gañ'é. Loke nos ta bisa ta, i sea ku bo a hasié si òf nò, sea esnan ku a bakuná, tussen haakjes, i esnan ku no a bakuná. Loke nos ta para ketu riba dje, nos ta bisa, kiko nos ta hasiendo ku nos sistema imun, sea ku bo a bakuná òf no a bakuná, unda tin e risikonan pa esnan ku a bakuná, ki unda e risiko ta pa esnan ku no a bakuná pero ta kome manera un hos ta trèk, ku ta bebe muchu suku, kiko ta e risikonan ku nos ta bira malu pasobra nos no ta kuida nos sistema. Enton siguientemente nos lo yega na e kaminda e risiko di si bo haña sa ku e dòkter a gaña bo i bo kurpa ta resistí òf bo yega na e konosementu ku bo no ke un booster mas, kiko ta e kosnan ku si bo tin di hasi? Pasobra bo por bisa wèl awor mi no ta konfia yu hende mas, Mi ta tuma un desishon. Bo tin sa dikon bo ta tuma e desishon, anto kon bo ta protegé bo mes diariamente a base di un bon desishon. Sí, laga mi, laga mi tambe bai un tiki mas profundo lokual e persona a a bisa. Nos no ta sali for di e punto di bista ku un sistema ta bon anto e otro sistema ta malu. Nos no por bisa ku un dòkter a gaña bo. Nos por bisa ku e dòkter a trata for di su punto di bista, via su manera di pensa, via e manera ku el a wòrdu eduká. Pero bon, nos no ta papia awor aki di e desaster di e último dos añanan aki, pasobra esei sí tabata un mentira, anto un mentira deliberadamente pa kaba ku. bo bida. Anto esei lo logra awor aki, otro aña i e aña siguiente. Anto despues nan lo a pensa algu otro pa sigui ku nan plan diabóliko. Pero ban bèk trobe, nos no tin mester di papia ku e dòkter a gaña bo. No, shonnan. Tin diferente sistemanan ku por hasi pa bo kura. Anto e sistemanan ku e persona, e dòkter òf e otro spesialista òf e kurandero ta skohe ta pasobra e ta bisa e ta wak for di un otro punto di bista. Dus, ku rèspèt. Anto mi kier sa ku esei tur hende konosé nos ku nos ta traha programanan serio i si resultá ku un dia ami ta robes ku ora ku semper mi a bisa e echo ku mi no ta tuma e inyekshon mRNA no ta kita ku mi no ta tratando mi sistema inmune di un manera kaminda SVB no ta paga ta ami ta saka sèn for mi saku pa mi sigui e tratamentu otro ku ku a hiba un un kampaña kontra di nan kontra di dje. Anto esei si ta un krimen. Anto ta p'esei nos ta sigui duna informashon pasobra SVB ta tèk nan pasobra e gastunan ta altu pero nunka a kana un trayekto pa yuda e hendenan manera nos ta purba pa nan komprondé kiko ta nan responsabilidat di manera ku bo no tin no di bai dòkter. E ami tin problema di kurason, mi ta sigui e tratamentu, mi ta sigui loke mi tin di hasi. Ta kada seis luna mi ta wak diesinku minüt e dòkter di kurason ta yama mi dòkter di kas i ta bisa mi, ey tende ki tin dos aña ku bo no a bin bin, bin pa nos hasi un par di djis un kòntròl, par di kòntròl. Ke desir di Hasi bo mes e pregunta tambe, kuantu bia pa luna, pa kuartal, seis luna, pa aña bo ta bai dòkter? Entonces esei tambe ta un indikashon di kon sigur bo ta si bo ta kuidando bo sistema, anto kiko ta e remedinan ku konstantemente bo ta usando i kiko bo a hasi pa bo por eliminá e problemanan ku ta pone ku bo tin di usa e remedinan. Pasobra tur remedi den e bijsluiter ta bisa bo ku tin su riesgonan. No, esei ta korekto. Esei ta korekto. Nos mester kuminsá habri nos wowo. Nos mester kuminsá puntra nos mes, kiko ta pasando? Kiko ta pasando? Den tur e kosnan ki nos ku m'a splika awor ei, mi no a trese dilanti lokual a pasa den e último dos añanan. I den e dos último dos añanan un kos hopi hopi mahoso a pasa. Anto bo ta ripará ku poko poko awor aki e bèrdat ta bin sali na kla. Awe no ta e meta pa nos papia tokante kiko a pasa den e dos último añanan kon e desaster ta. Pero si mi ke bisa esaki, ku ni maske bo hasi un pregunta awor aki tokante e mentira di dos aña, bo ta ripará ku ni e nomber mi no ta menshoná mas. I esei ta un prohibishon den mi sistema tambe, pa set up un sistema ku yama Reset Life pa nos drecha e kurpa, reset bo bida atrobe. Den e Reset Life ei niun kaminda bo no ta bai topa e palabra ei, e palabra ku a maldishoná asina tantu hende, ku a kousa desaster den famia, ku a kousa desaster ekonómiko. El a kousa tambe un smile grandi riba kara di sierto hendenan. Anto esei mi ke pa bo realisá. No ta e no ta e e e maldishon ku nan a pone den riba bo kurpa, no ta esei. E lokual nos ta papiando awe ta kiko abo a hasi pa permití e maldishon ei drenta te den bo kurpa. Anto ei nos yega atrobe riba mesun punto, anto ei nos por sigui. Nos yega riba e punto unda bo ta bisa, Mi no tabata sigur di mi sistema inmunológiko, mi tabata mal informá. No, i ora nos ta mustra dede over otro. No, m'a mal informá mi mes òf m'a keda será fo'i di informashon. Anto i ora nos ta bisa, ok, ban huntu awor aki. Ke men, esnan ku sí a drenta den e eksperimento, ku a pasa unu, dos, tres angua, bayendo pa esun di kuater, òf i esunnan ku no a pasa, nos tur ta bai huntu awor. Anto nos tur ta bai traha riba un sistema ku ta bai fortifiká bo kurpa, hasi bo fuerte i i bo no tin mester di bai preokupá mas. Den sentido, bo sa eksaktamente kiko ta bo vishon, kiko ta bo plan ora, por ehempel, nan bin trobe ku un di e kosnan satániko trobe pa destruí bo bida. Nan bo a bisa un punto klave, no? Pasobra aki, si dòkter pidi bo un feedback, bo dun'é un feedback robes, e ta buska un solushon robes pa bo. Ta nifiká mas mihó abo ta na altura di bo sistema, mas mihó e tratamentu ku na e dòkter lo por yuda bo kuné ta. Ke desir nos ta kere, nos ta respetá tur dòkter tambe. Awor e punto ta si ku podisé e dòkter por bisa bo hasi tal kos, anto abo ta bis'é, bo sa kiko? Ami tin problema, mi no ta tuma sanger. E dòkter por bula riba kai abou, e dòkter por obliga bo tuma sanger. Bo por bis'é, ami no tuma penisilina. E si no, pero e si no, pasobra mi ta alérgiko na penisilina. Ke desi, si bo sabi dikon bo no ta hasi un kos, e desishon último ta abo ta tum'é. Bo di se dòkter bisa bo, si bo tuma e tratamentu kinan kímiko, bo ta bo ta pèrdurá bo bida ku nuebe luna. Anto dòkter ki ta pasa si mi no us'é? Pode ser bo ta muri promé ke nuebe luna. Pero bo sa tambe ku e tratamentu kímiko ta trese, si ta asina tiki tempu bo tin asina tantu mal smak, mal plaser di bida tur dia, ku hende ta bisa bo, owel mi no ta interesá den e tratamentu, mi ta aseptá e echo ku komo hende moribundo, un dia lo mi muri, awor mi morto ta mas serka di mi, pero mi ke kada dia si bib'é intensivo. Tin hende ta biba su bida intensivo, e ta warda penshun, ke a bisa bo bo tega penshun. Ke si loke nos bisa bo kalidat di bida diario ta importante. Pa bo kalidat di bida diario ta importante, bo mester ta manera un sòldá, pasobra bo kurpa ta un sòldá ku ora bo hinka un kos den dje ta bai us'é òf brig'é. Wèl, abo promé ku bo hink'é den bo kurpa, bo tin di skohe si e ta bai aden si òf nò, pa bo duna bo kurpa innesesariamente trabou Pasobra tuma un mal desishon, anto bo bisa ku ya jammer, ta ta Izzy Kersenbloed ta bisa kos of ta Luis Ferre ta Ferre bisa kos of no, ta pasobra nan niun un ta para responsabel pa loke pasa abo. Ke desir di kòrda pa nos sabi esei ta nos ta responsabel i mas mihó nos ta informá, ménos influensia sigur no miedu Hende ta hinka den bo pasobra bo ta den konfiansa di kiko si pasa, anto no lubida hende ta bira malu, hende ta muri. Kesi pa kuida ku nos kuida, un dia nos tambe ta muri. Rudolf. Ya, ya. Mi ta, mi ta mira kiko entre otro Monica Simons a kabi bisa. Pero Monica, nos ta bai awor aki huntu, nos no ta nos no ta bai mustra dede awe i nos no ta bai eksitá riba lokual a pasa anto lokual ta bai bini. Kimen kiko ta bai pasa ku hendenan ku a kere den e maldat aki sin sigui pensa gewoon a aseptá pasobra nan kier a bai buska sierto junk food òf ku nan kier a bula òf ku nan kier a fiesta òf pasa karnaval drechi. Nos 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 mester awor aki bai pensa, ok, kiko mi ta hasiendo fout? Laga nos analisá un pa unu, esei ta. Sí, i no no sola, sorry ku mi ta drenta no, no solamente kiko mi ta hasi fout, kuantu hende ku mi stima den mi serkania a hasi e fout pero a bisa ku nan no ta hasi abuso mas, pero. Komo hende, kon mi por yud'é? Mi ta dòkter, pero kon nos por yuda tur hende mas mihó ku e informashon ku nos ta duna di manera ku nan sa ku tin tratamentu natural pa kibra forsa dje spike nan nan ta. Bo mester ta na altura. Sí. Dal bai, e promé dje sinku minuut aki bo ta riba bo mesa, tende mi ta bai duna Radio New Song un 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 entrevista. Bon, dal bai. Ok, bon. Ok, nos tin ku bai puntra nos mes kiko nos por hasi. Anto kòrda bon, mi ta papia di nos, henter e grupo, henter nos poblashon, tur hende ku ta skucha na Hulanda, na e otro partinan di mundu, nos tur mester bai huntu. Pakiko? Pasobra einan nos ta bai duna otro forsa. Einan nos ta bai yuda otro di komprondé ku nos tur ta ser humano, anto nos mester di otro. Bo ta ripará kiko a hasi durante dos aña? A kita hende fe otro. A bisa hende ku no, no bai seka bo mayornan pasobra bo ta bai bira e asesino di e mayornan. No bai seka bo abuelonan, pasobra einan bo ta bai mata nan. Ki men a kuminsá traha riba hende. Kiko nan a hasi? Pasobra tur kos ta frekuensia. Nos ta vibra den un frekuensia. Si bo frekuensia ta haltu, fuerte, Bo kurpa ta fuerte. Bo por kontra sierto tur sorto di emoshon. Bo por skohe korektamente ki bo ta kome. Ke men bo kurpa ta perfekto. Nos mester bai bèk den un sistema nunda bo resistensia ta hopi haltu, nunda bo frekuensia di kurpa ta hopi haltu. Por ehemplo, si bo lanta meme hinta anto bo sinti bo kurpa hopi swak, slap, malu, bo ta bisa, bo por bisa tambe, mi frekuensia, mi animo, mi mi frekuensia, mi forsa di bida ta hopi abou. Dikon? Kiko a pasa ku bo frekuensia? Anto si nos kompará E frekuensia ku a wòrdu di pòmp den hende último dos añanan, e frekuensia mas abou ku tin ta miedu. Dus a traha hopi fuerte riba miedu. E frekuensia otro malu ku nos ku tin ku ta baha bo resistensia den bo kurpa ta e frekuensia di rabia, odio, vengansa. Riba por ehemplo rabia entre hende. Anto kiko nos a mira? Ku den famia no ta mester ta un unidat, un forsa ku ora bo drenta den famia òf ora bo bai seka un famia, bo ta bai sinta na mesa, bo ta kome huntu, bo ta ripará kon nan ta duna otro forsa, kon nan ta papia ku otro, òf nan ta papia di tokante dia, anto nan ta mustra otro riba foutnan. Muchanan ta wòrdu korigí, pero ki a hasi? Duna hende diskushon, anto duna hende ku unu ta bon, unu a aktua bon, por ehemplo dor di partisipá den un eksperimento, anto e otro ku no a partisipá ta esun malu, e ta un mal hende. Entonces ki bo a haña? Den famianan a bini un kiebro. Tende, mientras ku abo no ta partisipá den un eksperimento di di kual nos no sa e e resultado, pero bo tin ku partisipá anto yori bo tin mag di bini den famia atrobe. Esei a pasa den asina tantu famia. Mi konosé dos kaso di un mucha, e unu ta un mucha hòmber, e otro ta un mucha muhé. Lòs fe otro, pero nan a bin Kòrsou pa duna nan mayornan un sorpresa. Bo sa, hopi bia studiantenan ta hasi esei, nan no ta bisa nan mayornan ku nan ta bini, pero nan ta bin dilanti porta anto e ora e fiesta ta start. Ke a pasa? E. E mucha, e studiante ei ku a bin Kòrsou, a bai su kas, su kas. Ora e mayornan a mir'é ta drenta den e kurá, nan a dal porta sera, dal bentana sera, anto for di bentana e mayornan tabata bisa, Sali for djakinan, bo no ta drenta, pasobra bo no a partisipá den e eksperimento. Nos si a partisipá, ke men nos ta protehá. Bai fe djaki, nan a nenga e yu entrada den su propio kas. Hopi, hopi doloroso i mi ta bisa bo di tur dos di e muchanan aki m'a komprondé pa nan. Tabata un hopi tristu, pero tòg dor di papia bo ta pone e mucha ei komprondé kiko ta pasando. Anto komprondé ku el a bin Kòrsou, laga e bai disfrutá riba un otro manera, pero no husga e mayornan pasobra nan tabata mal informá. Kimen, ban bèk trobe, nos mester subi nos resistensia, nos mester trese bèk e alegria den bo kurason. E alegria ku bo ta kompartí ku bo hendenan. Ora bo topa bo hendenan, nos sistema ta di duna nan un brasa fuerte. Pasobra no ta pasobra abo ta, por ehemplo, ya bo tin otro pensamentu, ami mester bai baha mi frekuensia, anto kuminsá ku un broyo ku bo. No. Mi ta deseá bo tur kos bon. Si bo kuminsá diskutí ku mi tokante lokual a pasa dos aña largu ku humanidat, anto mi ta bisa bo no, mi no ta bai diskutí esei. Mi no ta bai hasi esei. Mi tin amistadesnan ku nos a bisa nos no ta diskutí esei. Mi ta respetá bo i abo ta respetá ami dor ku nos no ta bai papia riba e sistema ei. Dus un promé kos ku bo mester hasi, libra bo mes di tur e kosnan negativo. Libra bo mes. Habri bo bentana i kumindá bo bisiña. Deseá algu bon. Nos tin kuater sistema ku ta sòru pa un bida salú. E promé ta biba salú, dos ta kome salú, tres ta move salú i kuater ta pensa salú. Dus laga nos papia un ratu asina riba e parti promé, biba salú. Ora bo mester, ora bo ta biba salú, esei ke men ku bo lifestyle ta den balansa ku naturalesa. Bo ta komprondé kiko ta pasa si bo tira shushi abou òf den bo kurá òf boi tera, kiko ta pasa ku e sushi ei. Bo ta bai realisá kon abo mester trata ku tur bo produktonan ku bo ta usa, kon bo ta biba, kon bo ta pará den mundu, kon bo ta pará ku naturalesa. Pasobra, por ehemplo, si bo no komprondé kon importante nos laman ta, esei ke men ora bo bai laman, bo ta kome, bo ta start bo barbecue, bo ta kome bo spare ribsnan, bo ta kome bo pia galiña, anto bo ta benta nan abou. Ora bo bai, bo ta koba un buraku, anto bo ta tira tur e karbon den un buraku. Esei ta hende ku no ta realisá kiko òf kon e ta tratando e sistema natural. Pasobra e no ta realisá kuantu daño e ta hasi na e laman ei ku el a bai pa disfrutá, pa hasi uso di trobe e frekuensia di e laman, di e natura, e naturalesa, e no ta realisá esei. Dus. Kuminsá informá bo mes, wak nunda bo ta pará den den sistemanan natural. Por ehemplo, si bo sa kuantu daño ta sali for di bo outo pasobra bo tin outo di diesel, bo ta saka e huma, esei no ke men ku e outo e ta e ta e ta mustra un tiki sportief pasobra e ta saka huma. No, laga nos hasié pió. Si bo ta un hende ku ta por ehemplo ta kima tayer, bo no ta realisá ki bo ta hasiendo ku bida den naturalesa. Bo no ta realisá ki bo ta hasiendo ku bo kurpa, kurpa di bo yu, anto ku e hendenan ku ta para rònt di e kandela ei, e huma ei. Sí, mi ta mustra dede riba, por ehemplo, fivermentu. Ya, pa e huma sali, anto hende ta para rònt di dje, ta para gosa. Anto nan no ta realisá ki daño nan a hasi ku naturalesa i ku òf ku nan kurpa tambe. Ora fin di aña yega, di repente hende ta lubidá nan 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 debernan, nan responsabilidat i nos ta pensa solamente entre otro vürwèrk. Sendé! Mas desorden hasi mas mihó. Anto nos no ta realisá kiko ta pasando dia 31 mardugá pa habri dia unu di yanüari. Anto nos ta deseá otro tur kos bon, nos ta brasa otro bon aña, bon aña. Pero en realidat ta ku pa hasi asina tantu daño na naturalesa ku bo no tin bo no tin kara pa bo yama un otro hende un bon aña pasobra ba yena su pulmon ku kosnan malu, ba yena naturalesa ku venenonan pisá, metalnan pisá ku ta drenta den e kurpa, anto bo no sa e dia i kuantu daño e ta hasi i e dia ku e ta bai sali na kla. No, den den kurso di aña e persona ta kuminsá pèrdè su memoria, anto e ta kuminsá el a lubidá e nòmber di e yunan, e no sa nunde ta. Anto e ora nos ta kore kabei gai, pero nos ta lubidá ku nos a tira asina tantu vürwèrk, anto mai a para den e polvo ei, den e den e huma ei, pasobra el a kore ku fuku, anto nan awor nan ta ripará ku esei tabata podisé e kousa di su Alzheimer, su pèrdimentu di memoria. Ke men, e promé sistema ku nos mester bai sòru p'e ta wak kon nos ta pará den mundu, wak kiko nos ta hasiendo ku nos kurpa i ku nos kurpa, e kurpa di nos yunan i hendenan rònt di nos ku nos ta stima. Ban pa e di dos, e di dos pasobra nos por bin bek riba kada un trobe, anto nos ta wak e e e preguntanan tambe. E di dos sistema ta sòru pa bo nutrishon ta bon, ya, kome salú. Pero ku kome salú mi ke men tambe bebe salú. Ku kome salú òf ku bon nutrishon tambe ke men bon aire, pasobra esei ta un di e kosnan ku bo kurpa ta sòru hopi hopi fuerte p'e, pa e lokual bo trese den e kurpa, ki no ta solamente kuminda, pero tambe e aire ku bo ta manda den bo pulmon. Ki men, si bo tin un sistema nunda bo ta yena e pulmon ku air ku airu fresku, limpi, mi ta duna bo man. Pero bo no por bin keha di, por ehemplo, problema di kutis si bo ta trese mal mal aire den bo pulmon, pasobra bo pulmon, segun chines, tin relashon ku e kutis. Ke men, si bo ta bibando den un un parti di Kòrsou nunda kontinuamente ta kima shushi, esei ke men ku unu, e persona ku ta kimando e shushi no sa kiko e ta hasiendo den naturalesa. E no sa kiko ta hasiendo ku tur hende ku ta pabou di bientu. Dos, e persona ku ta kimando e shushi no ta realisá kiko e ta hasi ku su mes kurpa. Te pa e sa ku e e lokual e ta kimando ei ta saka un huma ku ta afektando e kurpa humano. Ta p'esei tin prohibishon aki na Kòrsou pa kima shushi. Anto ta ora bo bai komprondé dikon un lei asina ta eksistí, dikon ora bo sali bo ka òf bo habri bo porta, habri bo bentana, bo haña huma, bo tin e derecho di habri bo boka òf yama instansia anto bisa, Den mi bario tin kimamentu di shushi òf algu ta kimando, anto ami ta bisa bo flat, mi ta hasié regular. Por ehempel, si mi hole esei mi ta yama polis anto bisa ki ta pasando, anto nan tin biaha nan ta bisa mi, oh meneer tal i tal kaminda òf den tal mondi tin un kandela, anto esei bo ta hole hole. Esei por bini hopi leu, pero pa bo hole esei ke men ku e veneno ei denan ta drentando bo kurpa. Esei tambe ta ta parti di kome salú. So nos no ta bisa kome salú, bebe salú en ta hala rosea salú. Nos ta bisa kome salú, tur kos ku drenta den e kurpa. Anto si nos wak por ehemplo e parti di kiko bo ta bebe, tur kos ku ta kímiko, eliminá nan. Anto mi no tin kunes kon adikto bo ta. Mi ta papiando ku bo pa bisa bo lokual bo ta hasiendo ta malu i ta afektando bo kurpa i esnan rònt di bo. Ke men, si bo ta bebe bibidanan kímiko, Anto mi no ta bai menshoná èksprès e nòmbernan di sierto produkto, pero kon wak riba e etikèt, kuminsá lesa i komprondé ki bo ta lesando. Awor aki mes tin un kurso ku nos a start via e e website di mi, anto bo ta mira e kibounan pará, bo ta mira e akinan, si akinan, bo ta mira www.support.cw, bai einan bo ta bai haña un website, anto einan bo ta haña masha hopi informashon. Anto e produktonan bo ta haña tambe e kurso ku ta kompletamente gratis. Nos tin dos kurso ku ta kompletamente gratis i awor ki esaki ta koriendo ku un tiki retraso nos ta tin bo mes sa dikon òf bo por realisá dikon pero awor ki bo por sigui e kurso ainda anto bo ta bai lesa i riba e etikèt anto bai komprendé kiko tur e palabranan ke men. Entonces ora bo ta sa precies kiko bo ta hinkando den bo kurpa. Anto ora bo ta sa ku ora bo mira un produkto, anto antes bo tabata kumpr'e gewoon sin pensa, ku ta bisa enriched ku vitamina C, fortifiká ku vitamina C. Sa kuantu hende ta kai den e trampa ei? Pasobra nan ta kere ku dor ku e tin hopi vitamina C e ta bon pa mi, pa mi kurpa, pa mi sistema inmunológiko. No, shownan. E fabrikante no a pone e vitamina C ei den nan pasobra e stima bo. El a pone ei den nan pa konservá su produkto, pa e no daña hopi lié. Bo mes sa, ora bo ta trahando algu, bo ta kue lamunchi anto bo ta primi riba dje hopi bia ta fruta ku ta kontené vitamina C, bo ta primi lamunchi riba por ehempel riba babakoba, riba por ehempel awakati pa konservá pa e no kuminsá daña bira skur bira ya haña un koló skur. Anto p'esei bo ta usa e vitamina C. Paki bo usa vitamina C? No pasobra e vitamina C, e lamunchi ta bon pa bo kurpa, pero bo no ke pa e salada ku bo ta trahando, e ora bo pone riba mesa e ta mustra ya skur. Dus p'esei, anto e fabrikante tambe ta pensa mesun kos. Enrich ku vitamina C, mi ta tir'é bèk te patras den rèki, pasobra mi no ta kumpr'é. Einan bo ta mira bo responsabilidat, pasobra no ta e komersiante, no ta e fabrikante ta responsabel pa bo salú, ta abo ta responsabel. Dus wak bon kiko bo ta bebe. Si bo ta usando bibidanan, kosnan, por ehempel di alkohòl, e ta afektá bo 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 sistema, por ehempel di bo higra. Ma ma pega awor ei un ratu pakiko pasobra e mi tabata pensa inmediatamente mi sa e pregunta ku bo ta bai hasi, bo ta bai bisa, si pero biña ta bon tòg? Anto mi ta bisa bo, sí, biña ta hopi bon. E tin hopi antioksidante den dje. Ki men antioksidante? E no ta pone bo kurpa oksidá, frusa bai. Un bia lo mi splika esei anto dikon nan ta bisa antioksidante. Pero e tin hopi antioksidante, sin duda. Bo sa na unda? Seka e paisano pasobra einan e biña ta wordo di test. Nan ta yena e biña den barinan grandi, anteori un persona di por ehempel di gobierno ta pasa pa controla con e biña ta. Anto nan ta habri ariba di e bari. Anto hinka un kuchara masha grandi largu aden, anto saka un tiki biña, basia den un glas i nan ta kuminsá tèst'e. Nan ta hol'é, nan ta purb'é, nan ta huli'é. Anto e ora ei nan sa eksaktamente ki fragransia tin aden, nan sa presis kon e ta smak. Anto e ora ei e ta haña un sertifikado. Pero, pues einan e ta un sertifikado di perfeksia pasobra el a kumpli ku tur e e medidanan. Pero, na momentu ku bo tin un bòter di biña for di e paisano ke men riba e, na mi usa e palabra na hulandes, for di e boerderij ei, na momentu ku bo tine einan e ta perfekto. Anto ora bo kue e bote di biña, bo no tin mag di sakudié, pasobra ora bo sakudí biña kontinuamente, e ta bai bira marga, e ta un test, un smaak malu. Kimen, ora bo kumpr'é na e paisano ei ta bon, pero na momento ku bo hinkié den bo outo, anto bo kuminsá kore, anto e sakudí, anto bo kuminsá kore. Seis ora largu bai fei un pais of si bai otro, anto yori e biña ei a bira marga. Anto pa prevení esei ta basha diferente produkto aseka, ingrediente aseka pa konservá e biña. Ke men ora bo kumpra e biña karu of barata den un tienda, Bo ta kumprando un produkto natural, saludabel, pero yen yen di produktonan ku nan a agregá. Anto einan e ta hasi daño. Dus tambe alkohol. Si, ta p'esei tiende ta haña dolor di kabes. Ja. Ami mesun, ami gusta bien eto, ato e fantasia di champaña tampoco, pero ta p'esei e E biña ku e sistemanan ku nan ta usa pa konservá ta duna bo e dolor di kabesa. Ker desir, bon pa bo sa, pa bo por komprondé kada kos, kon nan tin kada den otro. Enton si abo su kurpa por konta dje, ta nifiká ku abo por konta di e e kos di konservá e nan, pero ku no ta bon pa bo kurpa si. Konfiansa, konfiansa ta un kos asina klave, no? Pasobra ami djis remarká riba Tur hende sa na Kòrsou, den kualker análisis ku bo hasi, ku koho ta kontra di nos sistema konstitushonal, ku koho ta un rekolonisashon hulandes, ku coho ta otro lei ku ta ser trahá pa atrobe dominá gruponan manera nan hasi den pasado, manera inka nan den e problema di Ukraina. Ta nifiká ku e demokrasia einan ta un demokrasia ku hopi bia bo tin di kuestioná. Pero meskos ta tambe e konfiansa i por pone ku awor akinan mi ta konvensé ku pueblo sa ku koho no ta sirbi. Ku tin un kantidat di hende ku ta papia bisa bo ku koho no ta sirbi. Pueblo sa esei. Pueblo no ta konfia esnan ku ta tresiendo e mensahe ei. Anto, komo pueblo ta kansá di polítikonan ku no hasi un kantidat di kos na nan interes, inkluso den maneho di kovo, di covid, e deskonfiansa ei, korupshon, pèrdida di plaka, proyektonan, pobresa, Ku nan ta nan ta bisa laga Hulanda bin tòg anke nan sa ku Hulanda ta pompa nan pa bati e politikonan anto einan bo ta mira e falta di konfiansa ta pone nos kere ku esun desishon ku nos ke usa pa bati nos politikonan ta mihó pa nos pero lo e perhudiká nos i nos yunan. Djis pa bo mira kon e fadá ku bo ta ku e polítiko, e fadá ku bo ta ku parlamento, e fadá ku bo ta ku e ministernan, no esakinan tur. E fadá ku bo ta ku Hulanda, e fadá ku bo ta ku nan ta mishi ku nos sèn, e fadá ku nan ta bai den proyekto, bo ta bisa bai laga e hulandes drenta, pasobra tòg tur tempu nan a trafiká den masha kos ku ta kuestionabel i robes. I ku United Nation a aseptá nan no. Ta nan ta trafikadó di hendenan, ta nan a dominá mundu, ta nan a abusá di hendenan na Afrika. Laga nan sigui hasié. Pero ora i nan bo ta skohe pa falta di konfiansa bo ta skohe robes. Djis pa mustra bo kon difísil ta. Laga para awor ora hende ke hinka kos den bo kurpa ku nan no ta para responsabel. Ku bo no sa kiko ta pasa aki seis luna, aki un aña, dos aña, ora nan haña nan pèrmit, kiko sí ta bai pasa. Anto esaki ta pone ku nos tin un obligashon di sigui hasi programanan pa hendenan komprondé ku nan tin haña konfiansa den nan mes i usa nan sistema pa hasi bon pregunta i ora nan haña e kontesta ei nan aktua konforme. Sí, sí, tur hende tin nan propio responsabilidad y no ta no ta locual esun otro ey, por ejemplo, na Hulanda ta dicidi pasobra abo mester sa nunda bo ta para, con bo ta para, con bo abo ta dicidi pa bo curpa. Anto ora niun hende no tin niun lei na mundu ku por kita fo'i bo anto ku bo bisa, No, bo kurpa ta di nos e ta, bo kurpa ta di gobièrnu e ta, bo kurpa ta di e grupo aki e ta. No, ta bo tin responsabilidat. Pasobra na momentu ku bo sa ku bo tin derecho, anto no hende no por mishi ku e derecho, nan no por mishi ku bo yu. Pero si bo permití nan dor ku bo no sa òf dor ku bo ta muchu flo pa bai buska, pa bai lesa, pa bai haña sa, anto e ora ei nan ta dominá bo. Anto hopi biaha e ora bo ta tuma e desishon inkorekto, no, robes, pa bo kurpa, kurpa di bo famia, di bo yunan. Nos tabata papia riba e kome salú. Tambe un di produktonan ku ta hasi masha hopi daño na e ser humano i mi ta bisa bo frankamente no seka tur hende, tin sierto hende ku si por kontra e produkto aki, anto mi ta referí na kòfi. Si awor ki hopi hende ta hala atras, no, no mishi ku mi kofi. Shornan, si e kofi of e chukulati of e lechi ta hasi daño na bo kurpa, no ta bon pa bo kurpa, ami komo profeshonal, komo e hende ku tin e obligashon di papia e bèrdat ku bo, ami lo mustra bo riba e fout. Anto, si bo ke rabia riba mi pasobra mi ta bisa bo ku bo fout ta riba tal i tal produkto, esei ta bo problema. Pero lo mi keda mustra bo riba e foutnan. Hopi hende, ayera mes mi ta papia ku un señora, el a bin serka mi, anto e ta konta mi di tur su problemanan, anto mi ta bis'é, pero kiko ta e kousa di tur bo problemanan? Anto el a bisa mi, no kita mi kofi. Mi bisa, no, kla, si abo bin serka mi, anto puntra mi, anto bo bisa mi di antemano, no kita mi kofi, Ami no ta bai kit'é. Mi ta mustra bo solamente riba bo fout ku bo ta hasiendo, anto bo bida ku bo ta pone den un balansa negativo. Dus, wak bon ki bo ta bebe, wak bon ki bo ta kome. Tin algun produkto ku bo ta hinka den bo kuminda ku ta malisimo pa bo i pa bo henter bo famia. Tin produktonan ku a wòrdu poné den bo nutrishon, den bo kuminda, awor ta bini pa hasi bo malu. Pasobra shonnan, e mundu aki ta drei riba hende ku ta malu, hende ku ta sufri di problemanan di salú. Pasobra ku e hendenan ei nos por traha sèn òf por traha sèn. Na momentu ku bo ta salú, bo no ta trese sèn den lachi di Big Pharma, farmasia. No, ta ora bo ta malu e sistema ku ta kuminsá funshoná. Pasobra e ora ei por kuminsá bende bo remedi, angua, operashon. Na momento promé ku bo muri ta bai hasi hopi mas tèst. Tèst pa kiko? Pa kiko? Pero bo ta ripará ku miéntras ku bo ta malu bo ta bal hopi. Miéntras ku bo ta salú bo no ta bal nada. I ta p'esei e target No ta esun di edat haltu, pasobra esei ta malu kaba, nos ta ganando sèn kuné. Esei no ta esunnan ku, por ehemplo, ta sufri di malesa króniko. Pasobra eseinan ta malu kaba, nan ta nan ta usa remedi tòg. Pero e focus ta riba deportista. Deportistanan t'e target, un di e dos targetnan. E e e e meta pa destruí e salú di e persona pasobra e ora ei bo bo por kontrolá su bida. Anto bo sa kua grupo mas? E yu chikitu, e baby, esun ku a kabinanse. Einan e focus ta. Pasobra si bo por Kue e yu chikitu ei bo tin henter un bida di dje ku bo hasi mas kortiku, pero bo tin henter un bida di yené ku kosnan malu. Anto bo ta bisa esaki ta pa hasi bo bon. Na ta bon ku bo ta trese punto ei pasobra hendenan ku por ehèmpel a bira adicto na droga. Ta un amigo a duna nan un cos pa purba por nada, despues bolbe duna un por nada. Despues el a gust'el e nan ta bende. Anto ta asina dificil pa sali for di e mal habitonan aki. Bo tin mal habito cu bo no ke cay den dje cu ta droga, alcohol, prostitucion. Bo no ke kai den nan. Pero kuantu nan tende nei nan na pa un simpel kos. Wa wa kon Palu ta kue. El a bai ku su amigunan na snack. Nan ta bisa, no, nos ta bai na snack di chino. Ban, mi ta hiba bo un snack. Chino ta yen hende mahos banda dje. Ban, mi ta mustra bo e snack kaminda tin yen galiña venezolano ku dominicana ku ku Colombia. E ta bai i tiki tiki e por kai den un trampa emoshonal, anto hañ'é den un kantidat di kos ku ta afektá su bida, su famia, su entrada i te bia tin bia na desesperashon pasobra na brug nan ta bai bai tira nan kulpa na laman. Kesi djes pa bo mira kon importante ta pa nos sa. Awor si nos sabi ku sierto desishonnan ku amigunan, mal amigunan, por hinka nos den dje, anto nos sabi ku. Polítikonan, hopi bia hendenan den farma, hendenan ku ta sèn ta mal nan, bin ku rekomendashon pa bo. Bo mester ta dòbel mas riba bo ki vive no. Bo mester sa kiko e remedi ta, bo mester sa si bo por bira adikto na dje, bo mester sa si e ta bai kura e malesa. Pasobra si e ta kura e malesa, fantástiko. Pero no ku si e no ta kura e malesa, anto awor bo a bira katibu, pasobra nan di bo tin di tuma e promé, di dos, di tres, di kuater na na Israel ku bo ta tende nada mas di dje, ta di sinku nan ta pasando. Ker disi, anto tur e rapòrtnan otro ta saliendo ku ta mustrando shonnan, ojo, tuma un mihó desishon abo, bo por rekuperá loke a pasa kaba te kaminda por. Ker desir di, no, mi ta kontento ku bo a trese e puntonan aki dilanti, pasobra nos ta bin para kara kara tambe, no, pero ami si ta kere den tal hende. Awel, si bo ta kere, te bo por bisa mi ta kere siegamente den tal hende, siguié. Pero, kiko ta bay pasa ora bo descubrí kende no tabata cos di kere? Bo sa kiko e por hiba bo? Kiko hopi bia den crimennan, nan ta bisa bo crimennan pasional. Hende cu bo a stima, hende cu bo a biba cune, a traiciona e amor ei, hende ta mata. Hende ta bira violento, ta nifiká pa bo no haña bo den mas difikultat e seri di programanan aki nan ta promó di duna bo informashon pa emoshonalmente tambe, anto si e no so mishi kuné, emoshonalmente tambe bo ta fuerte, pasobra awe mi ta tende un polítiko bisa hopi hende ta dal outo pasobra nan mente ta den otro kos, den e lockdown pèrdida di trabou, un tin trabou, guera ta kuminsá, kuminda ta bira mas karu, gasolina ta bira mas karu, nan no sa unda pa kue, anto ora nan ta haña nan den un kolapso emoshonal koriendo outo ku nan no ta registrando i kousa aksidente. Pero yo ta bai investigá pa bisa e ta kombin hendenan so ta kore dal outo. Miedu. E miedu ku nos a pomp den hende. No, no nos, no ami, pero e miedu ku e grupo aki a pomp den hende. Duna nan miedu, deskonfiansa, ki men baha nan frekuensia. Esei ta pone ku hende awor aki a pèrdè kabes. Nan no sa kiko nan mester hasi mas. I m'a atvertí, m'a atvertí fe na kuminsamentu ku nos ta bayendo den un desaster ku nos no por imaginá nos mes. Pasobra awor aki, di kuminsá bisa diferente bia kiko ta bay pasa ku si sali na kla ku en bèrdat e eksperimento a faya. Pasobra awor ki kaba nos ta mira kuantu miles di hende rònt mundu a wòrdu afektá dor di e eksperimento. Ami ami ta kere personalmente i foral lokual a skaba i sali di e lista di Pfizer ku tur e posibilidatnan ku e remedi òf e veneno ku nan a spuit den bo kurpa kiko e ta bai kousa. Dus Esei kaba e lista ei a pone mi pensa, Increibel, pero nan no ta bai haña permit si e kos aki wòrdu hasí riba manera honesto, korekto. Nan lo mester bai publiká mas i mas kos kuantu daño a hasi na e kurpa humano. Pero nan no ta bai bisa bo ku aki un aña, aki dos aña bo ta bai haña entre otro Alzheimer of bo hígado ta stòp di funshoná of ku bo ta bo kanser ta bini bèk hopi mas fuerte. Bo sa pakiko no? Pasobra e ora ei nan por kastigá esunnan ei pasobra a hasi un kos kontra e kurpa humano. Anto esei no ta no tin mag. Pa e, pa e motibu ei, niun hende no por bisa aki dos aña ora e bira lam ku ta el a wòrdu kousá dor di. E eksperimento ku bo a pasa den. Sierto, laga mi para un ratu, laga mi para un ratu dikon no. Pasobra den e sistema, mi ta yam'é diabóliko, pasobra tur kos ta basá riba estadístikas. Ora bo haña e inyekshon, ora bo haña e remedi no, ku nan kue asina aki, Kada remedi, m'a bisa, hasta un saku di plastic tin un number di kódigo. Hopi bia ta e number di kódigo ku nan lora e kadaver den dje polisnan por trace te na e e kaminda ku nan a kumpr'é pa por sabi ta ken por ta posibel kriminalnan. Anto ki nan ta hasi ta, nan ta saka esun ku tin hopi kos ku por kousa hopi risiko. Pero nan saka dos tres mas ku no ta karga e risiko neinan. Ta nifiká ora den e totalidat e sirvisio ta pero esaki no a kousa daño, esei ta hopi bien di sa, pero mi a pasa dos mi no haña daño, podisé abo ta ta den un batch ku tabata asta podisé un ta tin nada den. Ke ta sirbi? Bo nunka sa, pasobra nan duna bo. Anto laga mi splika bo, mi kachó tin mas suèlte. Pasobra ki ora ku mi bakuná mi kachó, nan ta obligá di kue fe dje bòter e seyo pone pa mi komo prueba dje bakuna ku a wòrdu pasá. Bo tine? Un hende a skibi ku bo ta bakuná. Bo no sa ta ki number, ki batch number. Anto den esaki tin un investigashon ta tumando lugá. Ja. Pero laga mi splika bosnan ku apesar di esei un kantidat di kaso ta yega na situashon. Pero bo a wak e situashon mental di hende, nan laga wak e video aki. Living in times of catastrophic crisis where the lives of innocent civilians are sacrificed in the wars of their masters. Yes, in Ukraine, but not only. Since the last plenary, tens of thousands of Afghani citizens have been forced to flee in search of food and safety. 5 million children face famine, an agonising and painful death, a 500% increase in child marriages and children being sold just so they can survive, and not a mention of it, not here, not anywhere. No wall-to-wall TV coverage, no emergency humanitarian response, no special plenaries, not even a mention in this plenary, no Afghani delegations and no statements. My God, they must be wondering What makes their humanitarian crisis so unimportant? Is it the colour of their skin? Is it that they're not white? They're not European? That their problems come from a US gun or a US invasion? Is it that the decision to rob their country's wealth was taken by a despotic US president rather than a Russian one? Because, my God, all wars are evil and all victims deserve support. And until we get on that page, we have no credibility whatsoever. Sí, e kredibilidatnan. Anto, esei ta pasando ku Kòrsou tambe. 1634 pa awe, gobièrnu hulandes ku ta responsabel durante e periodo promé ku a lanta Antias Neerlandes, nunka ta ta eksitoso. Nan ta duna ayudo, nan mes kompanianan ta ta saka esei bèk, pasobra bo tin di kumprende Hulanda. Ke desir di e mundu ta pasa riba un kantidat di mentira, hende ku hamber, hende ku pobresa, sklabitut i bendementu di mucha pa abusonan seksual. Ta esei ta nos realidad, pero bo ta tende niun hende ta papia riba eseinan? Bo no ta tende niun hende ta papia riba nan. Anto ata e otro video aki. Vaccines are used on us as a huge experiment. Now that we all know that 5% of the vaccine batches cause most of the acute injuries and death, what about the other 95%? They couldn't kill people with acute injuries like heart attacks, stroke and death much higher than 5% or people would begin noticing and red flags would begin to be reported. Apparently, 5% and lower can be attributed to what we call a rarity. Rarity in the news is called rare or not mentioned at all and can be covered up easily and explained away as rumor, gossip, or misinformation. So if 5% of the vaccine batches cause serious illness, hospitalizations, and death, what about the other 95% batches? I suspect another 5% are being used as a control group. These are a group of batches that just contain saline. Saline will neither cause acute nor chronic adverse events. 5% is the typical control group size for assessing an experiment. So this leaves us with the 90%, or what I call the chronic adverse events. The chronic adverse events take a little longer to develop within the body, which is a good thing for the exterminators because this makes it harder for the doctors to attribute these conditions to the vaccine. Thanks to the work done by Welcome to Eagle 88 and Craig Paardekooper, classifications of toxicity within the vaccine batches have been continually analyzed, show that not only is the vaccine causing serious illness, hospitalizations and death, but also the enormous diversity of diseases it can help proliferate due to the spike protein damaging the repair mechanism to the DNA of cells. Chances are, if you've fallen for the get vaccinated rhetoric, you received your third jab. Since the vaccine companies had complete control over the vaccine distribution, there is a high probability the average vaccinated person have received an acute crashing inoculation and also a chronic pathologic DNA altering shot. I've been studying the effects of the vaccine for a while now, but as you can imagine, it is difficult to obtain vaccine batch numbers from those who have had an adverse event. But there is one I would like to go over. He is a doctor friend of mine who just came out of a early retirement. He got his first Pfizer inoculation at the end of December 2020 at the hospital where he worked. A month later, he got the second one. At this point, he was coming in 2 days a week, every week. We talked a lot. He is a very nice man and a good doctor who really cares for his patients. In June 2021, at his home in his backyard, he bent over to pick something up from the ground and passed out, landing on his face. He broke his nose and knocked out a tooth and loosened the rest. Using howbadismybatch.com, his batch numbers of adverse reactions reported were relatively low as opposed to some of the other batch numbers I've seen from younger fellow employees. For some reason, I assumed that all of the batches were the same and that the batch numbers were a formality. I never thought that they contained different toxins. The picture I showed you at the very beginning should make sense now. Notice that certain batches were given at specific intervals in time. The more toxic the batch, the more reports to VAERS would be published. And this is where the problem lies. Yeah. Everything reported to VAERS is an acute event. Longer term, harmful batches are not reported. People like this doctor think they are in the clear and think they dodged the bullet, where in all reality, they may have received one of the 90% chronically delayed poison antidote. At the end of January 2022, he noticed a lump on the lateral side of his right breast. The lump was biopsied and it was cancerous. He was tested for the BRCA mutation and it came up positive. He is currently recovering from a double mastectomy. So I just wanted to let people know that even if you were able to survive the 5% acute toxic batches causing heart attacks and strokes, you might have received a low-dose batch. It really depends on how healthy and young you are. The more vaccines and boosters you take, the higher the chance you might be receiving one of the carcinogenic batches. We've all been born with the BRCA gene. It's a good thing because the BRCA gene hinders cancer formation. If the DNA becomes damaged, it could cause the BRCA gene to mutate. This could cause cancer proliferation. So you're saying that there's no chance that there's some weird side effects that are going to pop up 3 years down the road? The chance of that happening is spectacularly low. And let me tell you why. If you look at the history of all vaccinology and you say, when did these so-called longer-term effects occur? The overwhelming majority, 90+% of them, occur between 30 and 45 days after the vaccine trial ends. That is the reason why the FDA said that in order to make an emergency use authorization, you had to wait 60 days from the time 50% of the people in the trial got their last dose. So if you wait 60 days, you're already beyond when essentially all of the long-term effects occur. What Anthony Fauci is saying here is a lie. Yeah, When you precies. skip long-term studies, it is impossible to evaluate long-term adverse events within 45 days. Let's look at the insert themselves. Now, I pulled one insert for Pfizer's Comirnaty vaccine, but J&J and Moderna say the same thing. This is under carcinogenesis, mutagenesis, and impairment of fertility, 13.1. Comirnaty has not been evaluated for the potential to cause carcinogenicity, genotoxicity, that's damaging of genetic information within the cell, causing mutations we just talked about, or impairment of male fertility. All, this is Dr. Mobeen Syed. Welcome to one more show. The study today is an in vitro study, but still it almost looked like a Halloween study for me because The important part of the study, or the study in this study, is that the researchers from Sweden found the spike protein to be going into the nucleus and not only going there, but, but also impairing, reducing, stalling the DNA repair. This can have drastic side effects. We're also seeing cancer resurgences. So there's another paper that came out that shows that there might be problems in the realm of double-stranded DNA repair. So there are two enzymes that have been reported to be impaired that are very, very important in repairing double-stranded DNA breaks. And if you have an impairment of essential proteins that are meant to repair double-stranded DNA breaks, you have serious problems. We're literally weakening the immune system of these individuals. Now, most concerning of all is there's a pattern of these types of immune cells in the body that keep cancer in check. Well, since January 1, in the laboratory, I've seen a 20 times increase of endometrial cancers over what I see on an annual basis. A 20 times increase. I'm seeing invasive melanomas in younger patients. Normally, we catch those early and they're thin melanomas. I'm seeing thick melanomas skyrocketing in the last month or two. We have thousands of cells, DNA that get damaged on a daily basis. We are exposed to chemicals, we are exposed to radiation, and our body has a beautiful mechanism to repair with the BRCA protein. Now, with the spike protein injuring this mechanism, you're going to have injuries that make cells non viable. So, our cells are not going to have the ability to rejuvenate and repair. That's going to speed up the aging process. I won't say speed up the aging process, but speed up the disease process. We're not going to be able to actually repair ourselves. And those cells that actually are damaged and remain viable, that means can divide, they will be damaged enough to become cancerous. And so we're going to see an explosion of cancers that we've never encountered before. Same with the explosion of autoimmune conditions like we've never seen before. Things that we considered very rare are going to become very mainstream. When you tamper with DNA itself, the basis of our human existence or the existence of everything on this planet, we're treading on very, very thin ground. And so I think we need to be very cautious. We have some, some very, very tough times ahead. Si, esaki mi a pone pasobra nos tambe ta studia e ekspertonan ku ta bisa bo. Nan ta bisa bo kòrda ku Fauci ta bisa bo ku FDA di un ta 40 dia, nan ta hasié 60 dia, nan ta sa. Ta p'esei nan strategia ta pa pa bo bira malu despues di 60 dia, anto e dòkter no por konekt'é ku ta pa e bakuna ei. E dòkter no por konektá aki nuebe luna òf un aña ora bo ta síntomanan di kanser ku ta e bakuna ei. Anto e ta bolbe spièrta ora bo ta mishi ku sistemanan mRNA ku ta mishi ku bo DNA ku ta e base di eksistensia dje ser humano pa tene su mes den te na ora ku morto aparesé. Promedio di hende ta biba 75 aña, tin hende ta biba mas largu, pa na manera nan ta bisa pa gracia di Dios. Pero loke nan ta hasiendo tambe ta zòrg pa bo bira bieu manihé. Ta nifiká, ku otro palabra, awendia nan ta bisa bo, bo ta di peso, sa kon potrèt di bo, bo a baha di peso, bo ta parse 20 aña mayòn, pasobra bo peso ta hasi bo tantu aña mas bieu. Nan ta hinkando den eksperimento kon ta hasi hende yòn bieu, di manera ku nan tin di haña mas tratamentu di farma, e negoshi por sigui floresé. Mi a pone esaki nèt kasi na den te laatste dies minüt, pa hendenan sa si ku e hecho ku nos ta konsentrá riba e kosnan positivo, nos sa bon bon si Ki ta pasando? Kiko ta pasando. Ja. Si. Ja. I di mi ta hopi kontentu ku bo a trese esakinan dilanti i mi sa ku ora Henk Pandey bin bèk nos ta bai papia riba e kosnan aki. Pasobra bo a ripará tambe um, lokual Fauci a bisa bo sa ni wak ni skucha mi no ta skucha mas pasobra e hòmber aki ta yen yen di mentira. Anto mentira no bon pensá, bon fundá. Pero puntra bo mes tambe, Duna Fauci ta awor aki ku kosnan ta saliendo na kla? Kiko a pasa ku tur e dokumentonan ku nan a haña den su e-mailnan? Kiko a pasa ku tur eseinan? Pero nos ta bin bek riba esei. Bo a ripará ku nan a menshoná diferente bia e BRCA gene. BRCA gene anto hopi bia nos a tende algu anto nos no sa kiko esei ke men. BRCA genes ta e gene E, e, e palabra ta eigenlijk BRCA. Anto nan ta pronunsi'é BRCA genes of BRCA. Esei ke men BR ta di breast, anto CA ta di cancer. Ke men afektando e breast cancer gene Nos ta bai mira mas di e problema ei. Anto bo ta komprendé kon e mundu di sientífikonan di nan no ta bisa grandi breast cancer ta bai subi. No, nan ta bisa BRCA genes. Anto yora bo ta pensa, ah, ya, un kos, un kos. Lo ta bon. Shownan, bai buska, bai buska pa bo haña sa ta kiko nan ta papiando ei. Anto, ora bo mira e video aki, no puntra bo mes òf bisa, Ai sí, ta hendenan ku ta papia ko'i loko. Ken a bisa bo ku e hendenan ei no ta mas sabí ku bo? Pens'é. Pensa dikon Nos hasi nos best a trobe Ridolf. Nos a koe di nos tempu ku amor presentá un programa ku a mi pone asina kinan bosnan tin di komprondé ku nos ta doser e informashon tambe. Pasobra aki si bo ta den un kamber sukú pretu pretu un hende drenta ku un bright riba bo Pa hopi lus ke tin, e promé reakshon di bo ta ku lo bo por mira nèt nèt nada. Ker disi loke nos ta hasiendo ta pa bo por mira den skuridat aki òf e belo aki ku nan ke tira riba bo, ta tiki tiki nos ta bai dunando bo e informashon kon bo tin di laba, kua ta e preguntanan ku bo tin di haña kontesta p'e, ken ta hendenan ku bo por konfia i mas importante kon e informashon ku nos tin bo tambe por koba i busk'el ariba internet pasobra bo ta siña bo, no laga kos bin pa bo, no laga hende tira un kos den un app anto bo a kore pas'é sin wak, no, bo kuidadosamente bo ta bai wak e app pasobra podisé e app bo no tene manera pa otro hende. Juist no! Anto ora abo ta bira un influenciador positivo di bo mes bida y cu un amor pa yuda otro sin importa ki decision nan a tuma den nan bida, ki color nan tin, ki religion nan tin, ki partido nan a vota p'e of cua gobierno nan ta representa. Anto segun nos bay den e direccion ey, nos ta bon. Mi kier a invita tur hendenan tambe pa mi conoce ra bo primer bo ta caba. Djaluna último e grupo Share to Uplift ku ta e grupo ku ta promove wak e vishon e aña binti trinta a hasi un entrevista ku mi. Wèl, nan a. Tico a un silencio a cay. Ta promo di tirami afó cada bia. Dal bai. Sí, sí. Manera nos a ripará, nos no a caba riba e tópico, pero natural ora ta bula. Otro bia mi ta primintí bo, mi no sa ki dia. Tico ta bai duna mi un chance trobe bisa bisa. Djarason, nos ta djarason. Djarason, djarason nos ta trobe, anto nos ta bai papia riba e ultimo dosnan ku ta Moveshon Salú i tambe e parti di Pensa Salú. Anto banda di esei mi ta bai mustra òf menshoná pa bo sierto produktonan ku en bèrdat bo por kumpra anto limpia e kurpa deshasí di e mRNA. Esei ta un bom, pero tin, anto tin e na Kòrsou tambe, anto ku nan no por stòp e di niun manera. Ke men bo por hasi kosnan ku bo kurpa, anto kambia masha hopi kos den bo bida. No sinta pena mas, no sinta haña duele, no sinta, nan ta yama na hulandes, prikspijt. Pasobra bo a wòrdu influenshá pa bo pasa sierto angua, anto ora ki bo tin duele, no, no sinta, no sinta pena esei. Lanta riba, pasobra tin manera pa bo kura. Anto mi ta kuminsá pone, kòrda bon, Rudolf ta www.support.cw, esaki ta mi number di telefòn. Dikon mi ta duna e number di telefòn? Pasobra sa mira awor mi a kai afó bida. Ker desir di no straña ku nan por saka mi for kompleto mas adilanti. Nan mi duna bo esun di mi Gmail tambe. Warda esaki nan shonnan, warda nan, ya bosan sa ku si ariba sierto momento e programa aki nan sake totalmente fe aire, ya bo sa bita no unda bo ta pa lokalisa nos, pero nos tin strategianan pa bolbe bin bek. Mi ta sa ku ora mi usa Dos di e videonan aki nan ta bira nervioso. Nan ta bira nervioso. Pasobra e zoekmachine ta kuminsá kuminsá studia. Epa, epa, mester tira hende nan aki afó. I un ta straña mi ku mas despues YouTube òf Facebook manda bisa mi ku nan ta blòkia kontenido. Awor ki nan manda bisa mi ku nan hinka mi den kategoria riba 12 aña pasobra mi kontenido ta Mas pisá. Pero e muchanan di sinku aña si bo ke pasa ngua. Increíbel, no? E muchanan di sinku aña bo ke pasa ngua. Anto mi contenido, no, ku no ta seks, ku no ta ñuñe koni, Sí, bo ta bisa ku bo ku ta hende riba 18 aña mester wak. Tabe? So nan. Laga nos usa e palabra na hulandes ku nos ta bisa hendenan ei, donder op. Donder op, sí. Sí, donder op. Tambe, Tico, locual nos, pa tur e hendenan cu ta manda pregunta, nos ta bin bek, warda e pregunta, nos ta bin bek riba tur tur pregunta. Na cierto momento nos ta bai papia, nos ta bai contesta solamente pregunta. Nos tin tempo pa esey. Sí, anto mi tin bon noticia pa tur hende pasobra como a keda un par di tempo sin haci programa, no a perde contacto cu Karin, Carly Boom. Carly Boom tambe ta bin reforsa e team. Ker deci boso ta bin hopi informacion di e realidad di cua ta e pregunta nos tin di haci y haña sa cu tin di ber caminda gruponan ku ta papia nan boka yen demokrasia, Hulanda, Merka etcetera, ke ta e weganan ku nan ta hunga, ku tur guera ta robes, ke es loke Rusia tambe ta hasiendo ta robes, kuantu doló mundu ta bolbe drenta den dje, UNESCO a keda paralisá, NATO a keda paralisá, ke desir di ora un nan ta pa hasi malu, meskos ku hasi malu, ora siensia a disidí di bakuná tur hende rònt mundu, Tin hasi e pregunta ta ken a manda e virus ei di manera ku asina tantu miyon hende a muri? Hendenan no ta interesá di hendenan ku a muri, mester ta bo famia. Anto esei ta di lamentá. Ke desir, nos yama bosan masha masha danki bosan tempu. Tin mas palabra pa mi ta buska un video pa mi sera e programa ku un tono alegre pasobra tur mi konan a kai afó awor. Ya. Mi ta hopi hopi kontentu ku hendenan manera abo, Tico. Anto mi ta kere abo ta un di e, ya, por disi e úniko ranger ku ta para anto bisa hende, anto wak gewoon nan den nan kara anto papia e bèrdat. Tin un par, pero tòg nan ta wòrdu influensiá, nan ta wòrdu dominá dor di sankshonnan ku ta wòrdu tumá kontra nan. Pero nan sa hopi bon pasobra ami ta topa nan riba kaya, anto nos ta papia riba e kosnan, pero nan no por papia. So nan libra bo mes, anto hasi lokual bo tin ku hasi. Nos lokual nos ta hasi ta pasobra nos stima bo, anto nos ta onesto ku bo. Nada otro. Pasobra niun momento nos no ta puntra bo nada di fama, nomber di kaya, posishon, nada di esei. Nos stima bo, punto. Sí, masha bo mes. Ami ta pasa esaki pa nos wak un komposishon di set ku mi a logra edit, mi ta yama e Dreamcation. Pasobra aki pa dia ta ser nos kas, nos a pasa vakansi, nos ta wak e kona. Anto esaki ta un ku nos a trata pa esnan ku no por bin ku vakansi ku nan por wak kon dushi hende nos ta i tambe mas importante nos atletanan ku ta destaká. Hey guys, welcome to Curacao. This is my hometown right here. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresié. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló pa mundu por mir'é i sa di su balor. Kenley a chance here at an immaculate inning. He gets it. Kenley Jansen strikes out the side on nine pitches. Down he goes, swinging and missing. Jansen slams the door. Kenley Geronimo Jansen, a name many know well at Chavez Ravine. He's not only one of the longest tenured Dodgers, but he's also been one of the most dominant closers in Dodger history. First pitch swinging, and there it goes. Didi Gregorius in his first at bat as a Diamondback hits his first major league home run. Didi Gregorius all smiles, 1 0 Arizona. And how about that for Didi Gregorius? His first at bat as a Diamondback, it comes in Yankee Stadium. 2015, Didi Gregorius came to the Yankees with a mountain of pressure and an impossible task replacing Derek Jeter. The then 25 year old put together a respectable first season in New York and followed it up with flashes of brilliance in 2016. But it was his 2017 campaign that was his true coming out party and established the man known as Sir Didi as one of the premier shortstops in all of baseball and one of the major league's most dynamic young talents. I sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Asina, a la fin a la fon, kuenta kaba. Eso es. Ayo.